Wel, yn yr adran EC, mae yna benderfyniad wedi cael ei wneud yn dosbarthu'r ebolion. Yr ebolesi mae'n ddrwg gen i ar adfeirch deiflwydd oed. Ac Declan Davies sy'n derbyn y wobr gyntaf ar rhan Mrs Dawn Groom gyda tir llawn y Princess Teagan. Hi ddo fewn i'r cilch yn gynharach fel storm yn symud yn arbennig o dda ac yn amlwg wedi creu argraff ar y beirniad Mr Peter Hussey. Tir llawn Princess Teagan yn illydd yn yr adran Merlo'r Cymreig Teip Gob.